Nyob zoo peb cov kwv tij neej tsa Hmoob txhua leej txhua tus. Lub hlis ntiaj teb hnub no kuj yog poob hnub 18 lub 8 hli 2024. Kuv los muab me ntsis xov xwm tham rau peb sawv daws tau mloog. Xov xwm kuv tham kuj yog muaj xws li neeg puab yuam ib tus poj niam kws kho mob nyob rau ntawm sab teb chaws India, tau ua rau cov kws kho mob ntawm India tau sawv los tawm suab tawm tsam heev kawg nkaus, thiab xov xwm cuam tshuam rau av qeeg rau ntawm sab teb chaws Rij Pees kuj yog loj kawg. Ua ntej no kuv tham xov xwm nyob rau ntawm sab teb chaws India. Tag nrho cov kws kho mob nyob rau ntawm sab teb chaws India, lawv kuj yog theem tsis kho mob rau cov neeg mob tsis yom ceev rau thoob plaws hauv lawv teb chaws. Kuj yog lawv sawv tawm tsam tawm suab thuam txog rau cov teeb meem uas yog quab yuam ib tug kws kho mob poj niam deev thiab muab tua tuag nyob rau ntawm phaj tsam Kolkata. Ntawm no tshaj tawm raws li xov xwm ntawm tuam txhab kho mob sab teb chaws India tau theem tsis ua hauj lwm 24 teev uas yog suav txij rau teev hnub 17 lub 8 hli, thiab yuav theem txog rau cov hauj lwm tsis soj ntsuam txog rau cov neeg uas yog mob tsis yom ceev pes tsawg thoob plaws rau hauv lawv teb chaws. Tus poj niam uas yog tau raug muab quab yuam deev no kuj yog qhia pom yuav tau nrhiav kev ncaj ncees rau tus poj niam ntawd. Raws li xov xwm tau tshaj tawm, lawv xav yuav muaj tshaj ntawm ib roob los yog 1 lab tus neeg kho mob nyob rau ntawm sab teb chaws India yuav sawv tuaj tawm tsam rau sij hawm 24 teev dhau los. Cov teeb meem cuam tshuam rau pej xeem sawv tawm tsam kuj yog tshwm sim tom qab thaum uas ib tug kws kho mob poj niam muaj 31 xyoos tau raug lawv quab yuam deev thiab muab tua tuag rau ntawm ib lub teej cawm los yog tsev kho mob nyob rau ntawm lub nroog Kolkata. Tub ceev xwm tom qab ntawd tau tshaj tawm tus poj niam no yeej yog tau raug lawv quab yuam thiab tus neeg phem quab yuam no yeej yog ib tug txiv neej uas yog ua hauj lwm nyob rau hauv lub teej cawm ntawd. Cov teeb meem no yeej tau lub rog tub ceev xwm ntawm sab teb chaws India tseem soj ntsuam rhawb nrhiav meej mus rau tom ntej, thiab lawv yuav rub txim nias raws li txoj cai lij choj nyob rau hauv lub nroog Kolkata. Lawv tau tshaj tawm tau muaj tsawg tshaj 30 tus neeg tau koom quab yuam deev ib tug poj niam kws kho mob nyob hnub 16 lub 8 hli. Tiam sis lawv kuj tau tshaj tawm txog rau tus neeg ua ntej ntawd muaj feem cuam rau tes xwb. Cov teeb meem cuam tshuam rau txiv neej quab yuam poj niam deev kuj yog tshwm sim ntau kawg nyob rau ntawm sab teb chaws India, uas nyob rau xyoo 2022 teb chaws India kuj tau tshwm sim ze li ntawm 96 cov txiv neej quab yuam poj niam deev nyob rau txhua hnub. Ntawd kuj qhia pom teeb meem cuam tshuam rau txiv neej quab yuam poj niam deev yeej tshwm sim ntau nyob rau ntawm sab teb chaws India, thiab kuj saib India yeej yog tsis siv txog rau cov cai nruj li cas coj los tswj txog rau cov teeb meem no. Xov xwm nyob rau ntawm sab teb chaws India kuv tham me ntsis los tso tseg li xwb. Txuas ntxiv no kuv los muab xov xwm nyob rau ntawm sab teb chaws Rij Pees los yog Nyij Pooj tham me ntsis rau peb sawv daws tau mloog. Teb chaws Rij Pees tau yog lub teb chaws phom sij kawg nkaus rau cov tib neeg nyob vim cuam tshuam rau av qeeg tshwm sim ntau kawg nyob rau hauv lawv teb chaws. Tom qab tau muaj kob av qeeg loj nce txog 7.1 Richter tshwm sim rau ntawm hiav txwv hauv lub roob pov txwv Yus Sus nyob hnub 15 lub 8 hli, nom tswv Rij Pees kuj tau tawm cov lus ceeb toom txog rau peev xwm yuav muaj ib kob av qeeg loj dua ntxiv uas lawv tau tshaj tawm tias tej zaum yuav ua rau cuam tshuam ntau rau tib neeg thiab phom sij kawg nkaus rau tib neeg nyob rau thaj tsam. Vim li ntawd pej xeem kuj yog txhawj xeeb thiab lawv yeej yog ceev faj siab kawg nkaus. Nyob rau caij nyoog tshwm sim ntau cov kob av qeeg loj raug rau ntawm sab teb chaws Rij Pees, Rij Pees kuj tau nqua hu pej xeem sawv daws yuav tau ceev faj siab thiaj tshuam rau av qeeg loj yeej yog phom sij kawg nkaus. Teb chaws Li Pees kuj yog tau tos txais txog rau cov teeb meem thiaj tshuam rau av qeeg loj raug rau lawv teb chaws. Li Pees kuj tau tshaj tawm cov teeb meem thiaj tshuam rau av qeeg loj raug rau ntawm lawv teb chaws yeej ua rau piam sij ntau lub vaj tsev, thiab kuj yog thiaj tshuam loj kawg nkaus rau tib neeg nyob rau ntawm lawv teb chaws. Vim li ntawd teb chaws Li Pees kuj qhia pom yeej yog lub teb chaws muaj khaub reeg cua daj cua dub ntau kawg nkaus thaum uas av qeeg loj deeg rau hiav txwv tau ua rau tshwm sim khaub reeg cua daj cua dub yeej yog ua rau phom sij kawg nkaus rau ntawm Li Pees teb. Vim li ntawd nom tswv kuj tau ceeb toom yuav muaj av qeeg loj rau tom ntej ntawm Li Pees. Thaum ntawd pej xeem kuj yeej yog txhawj xeeb kawg nkaus nyob rau ntawm sab teb chaws Li Pees los yog teb chaws Nyij Pooj no. Xov xwm kuj tham los tso tseg li xwb, ua tsaug rau sawv daws los mloog.